Efesa bung 1nak. Pathian duhdan ih Khrih Jesuh ih tirhthlah Paul in Efesa khua ih um mithianghlim pawl le Khrih Jesuh ih mirinum pawl hnenah Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin zaangfahnak le daihnak nan hnenah um hram seh. Vanhmun pawl ah thlarau lam malsawmnak hmuahhmuah thawn Khrih ihsin mal in sawmtu kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pathian le Pa cu thangṭhat in um ko seh. Kannih cu amai hmaiah duhdawtnak ih thianghlim le soihnawm kai lo kan si theinak dingah leilung semsuah hlan ihsin amah ah in rak hril zo. Amai lungduh lungawi zawng in Jesuh Khrih zarah amah ih fa sinak co dingin in rak khaukhih zo. A duhdawtmi Pa ih zarah cosanmi si ding ih in rak tuahnak a ngilneihnak cu sunloih thangṭhat ding a si. A ngilneihnak a tam bangin sual ngaidamnak a simi a thisen ihsin tlennak cu amah ah kan co. Cumi ah anih in fimnak hmuahhmuah le fimvarnak in in vur. Amah ih tumtahmi a lungawi zawng vekin a lungduh thuthup cu kan hnenah in theihter. Caan bikhiah a kim tikah thil ziangkim van ih um siseh, leilung ih um siseh, Khrih ah amah rori ah a finkhawm thluh theinak dingah a si. Amai duhdan vek ih ruat ciami thil ziangkim a tuahtu ih tumtah vek ih remruatmi kan si ih amah ah roconak khal kan ngah. Cuticun Khrih a rak zum hmaisatu kanmah ihsin a sunlawinak cu thangṭhat ih a um theinak dingah a si. Nannih khal in thutak thu nan rundamnak Thuthang ṭha nan theih hnuah amah nan zum. Nan zum hnu khalah amah ah cuih thutiam Thlarau Thianghlim ih tacik cu khen in nan um. Cucu a sunlawinak thangṭhat ding ih lei ciami tlennak a thlen tiang kan roco dingmi ih amkhamnak a si. Cuih ruangah kei khal Bawipa Jesuh Khrih nan rennak le mithianghlim hmuahhmuah par ih nan duhdawtnak ka theih hnu ahcun nan hrang lungawi thusim bang loin ka thlacamnak ah ka lo telh ringring. Cuticun sunlawinak Pa kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian in amah theihnak thu, fimnak le theihfengnak thlarau a lo pe ding ih nan theihnak mit a lo varter ding. Cuticun a lo kawhnak ruahsannak cu ziang a si ti le mithiang pawl hnenah a ro sunglawi cu ziangtlukin a nasa ti nan thei ih a cakmi a huham ih hnaṭuan dan vekin amah a zumtu kanmah lamah ziangtluk a huham cu a sunglawi hleice ti nan thei ding a si. Cucu thuneihnak hmuahhmuah le huham le cahnak le lalnak le hi leitlun lawngah si loin a ra thleng lai dingmi khalah hminsakmi hmin tinkim ih tlun sangpi ah thihnak ihsin a kaihthawh ṭum ah le van hmun ih a vorhlam ih a toter ṭum ah Khrih ah a tuah thluh zo a si. Cun thil ziangkim a ke hnuai ah a ret ih amah cu ziangkim tlunah lu si dingin kawhhran hnenah a pek. Kawhhran cu ziangkim kha thil ziangkim thawi a khattertu ih famkimnak amai taksa a si. Bung 2nak. Cun daan buarnak le sualnak ih a rak thi zomi nanmah cu a lo nungter. Cumi ahcun a liam zomi caan ah khan hi leitlun daan vekin boruak ih thuneihnak lal, thu awih lo faate pawl lak ih atu ih hna a ṭuan rerotu thlarau ih duh zawng in nan rak um. Cu pawl lakah kannih khal kan zate in caan liam zo ah khan tisa le thinlung duh zawng cu tlamtlingter in kan tisa cak hiarnak tuah in kan rak tlangleng ve. Midang vek thotho in pianphung ihsin thinhengnak faate kan rak si. Asinain lainatnak nei tam Pathian cun kanmah in duhdawt ih cuih a duhdawtnak maksak ruangah sualnak ih a thi zomi kan rak si lai hmanah Khrih thawn in nungter tlang, ngilneihnak zar in rundam nan si. Cun hmunkhat ah in kaitho ih Khrih Jesuh ah van hmun ah in to tlangter. Cuticun a ra thleng dingmi san ah Khrih Jesuh zar ah kan par ih zaangfahnak a langternak ihsin a ngilneihnak ih lennak natsat zia a langter theinak dingah a si. Ziangahtile rinnak ruangah ngilneihnak zarah rundam nan si. Cucu nanmah ihsi suak a si lo, Pathian ih thilpek a si. Ṭuannak in a si lo, cuti lo cun mi an porh aw pang ding. Ziangahtile kannih cu amai kutsuak, hnaṭuan ṭha ṭuan ding ih Khrih Jesuh ah in sersiammi kan si. Cucu kan thlun dingah Pathian in a hlankhan in in rak timlam ciami a si. Cuih ruangah caan liam zo ahcun taksa ah Zentail mi nan si ih kut ih tuahmi taksa ih serhzim tan ti ih kawhmi pawl in serhzim tan lo ti ih an lo kawhmi nan rak si ti kha ciing ringring uh. Culai ahcun Khrih nei loin Israel komkhawm aw lakah ramdangmi le thutiam ih thukam pawl lakah mikhual nan rak si ih ruahsannak nei loin le Pathian nei loin leitlun ah nan rak um. Asinain tu ahcun a hla zet ih rak ummi nannih cu Khrih Jesuh ah Khrih thisen in naite ah a lo umter. Ziangahtile anih cu pumkhat ih in tuahtu le kan karlak ih in khamtu phar a siatbaltu kan daihnak a si. Anih cun doral a simi thupek sungih serh le sang pawl cu a taksa ah a siatbal thluh. Pahnih cu amah ah minung thar pakhat ah a tuah ih remawknak a tuah. Cuticun anih ih thinglamtah ih zar ah pahnih cu taksa pumkhat ah Pathian hnenih a remawkter theinak dingah cuih thinglamtah hmangin doral cu a that zo a si. Cun a ra ih nannih a hla ih ummi pawl hnenah le naite ih ummi pawl hnenah remnak thu a sim. Ziangahtile Pai hnenah amai zarah Thlarau pakhat in kan pahnih ih luh theinak kan nei veve a si. Curuangah tu ahcun mikhual le ramdangmi nan si nawn lo. Mithianghlim pawl thawn ramkhatmi le Pathian sungkua nan si sawn a si. Cuih tirhthlah pawl le profet pawl ih lungphum par ih sakmi nan si. Jesuh Khrih amah rori cu a kil ih lung ṭhahnem bik a si. Amah ahcun a inn pumpi in remzet ih bunkhawm thluh a si ih Bawipa ah tempel thianghlim si dingin a ṭhang vivo. Amah ah nannih cu Pathian umnak dingah Thlarau ih sakkhawmmi nan si. Bung 3nak. Hi thu ruangah kei Paul hi nanmah Zentail pawl hrangah Jesuh Khrih ih thawngtla ka si. Pathian ih ngilneihnak kilkhawitu hnaṭuan cu nan hrangah a pek ka si ti cu nan thei a si ahcun, langnak in ka hnenih i theihtermi thuthup hlanah malte ka rak ngan zo bangin nan siar tikah khami ihsin Khrih ih thuthup ka theihzia nan thei thei ding. Cucu tuah a thianghlimmi a tirhthlah le profet pawl hnenah Thlarau ih phuanglang a si vekin san dang ahcun minung faate pawl hnenah theihter a rak si lo. Cuticun Thuthang ṭha ruangah Zentail pawl cu Khrih ah roco ve taksa pumkhat le a thutiam cotu an si theinak dingah a si. A huham ih hmual neih hnaṭuannak zarah ka hnen ih pekmi Pathian ih ngilneihnak thilpek ihsin cuih Thuthang ṭha rawngbawltu ah tuah in ka um. Kei mithianghlim hmuahhmuah lak ih te bik hman ih te sawn hnenah hi ngilneihnak hi pek in a um. Hawlsuah thei lo Khrih ih lennak cu Zentail pawl lak ih ka sim theinak dingah le Khrih Jesuh ihsin ziangkim sersiamtu Pathian hnenah leilung semtir ihsi thuh a rak simi thuthup pawlkomnak hi ziang a si ti minung zate hnenih theihter dingah a si. Tuah van hmun pawl ih um thuneitu le thiltitheinak pawl hnenah Pathian fimnak tamzet cu kawhhran pawl hmangin theihter a si theinak ding tumtah in Khrih Jesuh kan Bawipa ah a rak tumtahmi a catuan tumtah bangin amah rinnak ihsin amah ahcun ralṭhatnak le ralmuang zet ih luh theinak kan nei. Cuih ruangah nan sunlawinak a simi nan hrangih a harsat tuarnak ah hin nan tha nau lo dingin ka lo dil. Hi thu ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa hnenah ka khuk ka bil. Van le leilung ih um sungkua hmuahhmuah cu amai hminsakmi an si. Cuticun a sunlawinak in a len dan vekin a Thlarau ihsin nan sunglam cu cahnak thawn a lo cakter theinak dingah siseh, rinnak zarah Khrih cu nan thinlung sungih a cen theinak dingah siseh, nannih cu duhdawtnak ah hramthlakmi le phunhngetmi nan si bangin mithianghlim hmuahhmuah thawn a kauhlam le a saulam le a thuklam le a sanlam cu ziang a si ti nan theihfeng theinak dingah siseh, theihnak hleihtu Khrih ih duhdawtnak cu nan theih ih Pathian ih famkimnak hmuahhmuah thawn nan khah theinak dingah siseh, thla ka cam a si. Tuah kanmah ih hna a ṭuan ṭheutu ih thiltitheinak vekin kan dilmi asilole kan ruahmi hmuahhmuah hnakih nasa sawn ih tuah theitu hnenah, a hnenah cun sunlawinak cu Khrih Jesuh zarah san hmuahhmuah tiang leitlun a cem hlan lo kawhhran hnenah um ringring hram seh. Amen. Bung 4nak. Cuih ruangah kei Bawipa ih thawngtla hin kawh nan sinak thawn mil aw ih nung dingin ka lo dil a si. Phahniam awknak le nunnemnak hmuahhmuah thawn, mi zawi theinak thawn, duhdawtnak in pakhat le pakhat zawi awi ton in, remnak hri ih ṭawnnak ahcun thlarau ah ṭangrualnak nei ringring dingin zuam ṭenṭo uh. Kawh nan sinak ah ruahsannak pakhat ih kawh nan si bangin taksa pumkhat le thlarau pakhat lawng a um. Bawipa pakhat, rinnak pakhat, baptisma pakhat, mi zate ih Pathian le Pa pakhat lawng a um. Ziangkim tlun ih um le ziangkim fangsuaktu le nan zate sung ih um a si. Sikhalsehla Khrih ih thilpek tahnak vekin ngilneihnak cu kanmah bulpak cio hnenah pek in a um. Cuih ruangah hiti in a rak sim, Tlunsang ih a kaisoh lai ah khan saltang pawl sal ah a hruai ih thilpek tla minung pawl hnenah a pe. Tuah a kaiso timi cu Leihnuai hmun pawl ih a vung suk hmaisat ta lo ahcun ziangtin so a si ding? Thil hmuahhmuah a khahter theinak dingah a vung suktu cu van hmuahhmuah tlun sang ih a hung kaisotu khal a si. Cun anih cun mihrek cu tirhthlah, mihrek cu profet, mihrek cu evangelist, mihrekkhat cu pastor le zirhtu sinak a pe hai. Cucu mithianghlim pawl tifamkimnak dingah, rongbawl hnaṭuannak dingah, Khrih ih taksa sawhhngetnak dingah a si. Rinnak le Pathian Fapa theihnak ah kan zate in lungrual in kan um ih Khrih ih famkimnak ruangah tahnak ah mi pitling kan si theinak dingah a si. Cuticun tuihsi thawk in khatlam le khatlam ih thenmi le an mi bum tumnak, minung ih bumthiamnak le depdet hrokhrolnak ih zirh-awknak thil hrang tinkim ih hranpetmi nauhak kan si nawn lo ding a si. Duhdawtnak thawn thudik sim in lu a simi amah Khrih ah thil ziangkim ah kan ṭhanglian thei sawn ding a si. Amah ih hnen ihsin taksa ruang pumpi cu remte ih pehkhawm a si ih taksa ṭhen tinkim ih cawmdawlnak in sa khatte ih tuahmi a si. Taksa ṭhen tin in anmai hnaṭuan cio an ṭuan thei dan ih zir in duhdawtnak ah hngetkhoh vivo dingin taksa ruangpi cu an ṭhangter. Cuih ruangah tuihsi thawk in thinlung mumal nei lo ih um midang Zentail mi vekin nan um lonak dingah hihi ka lo sim ih Bawipa ah ka lo theihter a si. Cu pawl cu an thinlung mitcawtnak ruangah an theihthiamnak khal thimter in a um ih anmah ah theihnak a um lo ruangah Pathian ih nunnak ihsin ṭhenhran in an um. Cu pawl cu theihnak nei lo an si bangin duhhamnak thawn thil borhbah tinkim tuah dingin hurkhuannak ah an pe lut aw. Asinain nannih cun Khrih thu cu cuti vekin nan zir lo. Cun Jesuh ah thutak a um bangin a thu nan ngai ih amai zirhmi nan si ahcun, mi bumhmang cahnak ruangih a siat zomi hlanlai ih nuncan minung hlun cu hlip thla uhla, nan thinlung thlarau ah tharter aw uh. Cuticun dingfelnak le thianhlimnak dikah Pathian thawn bang aw ih sersiammi minung thar cu hruk uh. Cuih ruangah thuphanper cu bansan in mikip mai innhnen thawn thudik rel tlang uh. Ziangahtile kannih cu pakhat le pakhat taksa ṭek kan si cio a si. Nan thinheng uhla sual cu tuah hlah uh. Nan thinhengnak cu ni in tlakpi hlah seh. Khawsia cu hmun kian fawn hlah uh. Rukru cu ru nawn hlah seh. Mi tlasam hnenah pek ding a neih theinak dingah a kut in thil ṭha tuah aw sehla hnaṭuan sawn seh. Nan kaa in ṭongsia hrimhrim suak hlah seh. Cuhnakin sawhhnget awknak ih hman ding thil ṭha suak sawn seh. Cucu a rak ngaitu pawl hnenah ngilneihnak a pe ding a si. Cun Pathian Thlarau Thianghlim cu ninghanter hlah uh. Nannih cu tlennak ni tiang amah ah tacik khenmi nan si. Siatkhatnak hmuahhmuah le thinhengnak le thin-aithoknak le aucelcelnak le mirelsiatnak pawl cu nan hnen ihsin hlon hlo uh. Mi siatsuah duhnak hmuahhmuah thawn cun pakhat le pakhat zaangfah aw uh, lainat aw uh. Pathian in Khrih zarah a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw uh. Bung 5nak. Cuih ruangah duhdawt zetmi faale vekin Pathian dungthluntu si uh. Cun Khrih khal in in duhdawt ih kan hrangah rimhmui si dingin Pathian hnenah thilhlan le thawinak ih a pek awk bangin duhdawtnak ah um uh. Asinain mithianghlim nan si bangin nupa sualnak le borhhlawhnak hmuahhmuah, asilole hamṭamnak pawl cu nan lakah voikhat hman sal si hlah seh. Tenumnak, thu-atthlak relnak le capohnak pawl cu thil mawi lo an si. Cuhnakin lungawi thu sim sawn uh. Ziangahtile mihurkhuang in siseh, mithianghlim lo in siseh, milem a biatu hamṭammi in siseh, Khrih le Pathian ih uknak ram ah ro luah ding zianghman an nei lo ti nan thei. Zohman in thu zianghman lo men in lo bum hlah hai seh, ziangahtile hi thil pawl ruangah Pathian thinhengnak cu thulung lo faate pawl parah a thleng a si. Cuih ruangah an hnenih a teltu va si hlah uh, ziangahtile nannih cu thim nan rak si dah. Asinain tu ahcun Bawipa ah eng nan si, eng fa vekin nung uh. Ziangahtile Thlarau rah cu ṭhatnak le dingfelnak le thutak hmuahhmuah sungah a um a si. Bawipa ih cosan tlak cu ziang a si ti thei fiang uh. Cun thim ih hnaṭuan rah nei lo pawl thawn pawlkomnak zianghman nei hlah uh. Cuhnakin an dik lo zia langter sawn uh. Ziangahtile a thupte ih an tuahmi thil pawl cu a rel hman a zahthlak a si. Asinain thil ziangkim an dik lo zia langtermi cu eng ih langfiangtermi an si. Ziangahtile ziangkhal a langfiangtertu cu eng a si. Cuih ruangah hitiin a sim, "Nang itthat ṭhanghar awla mithi lak ihta tho aw, cuticun Khrih in eng a lo pe ding a si," tiin. Cuticun mi aa pawl vek si loin mifim pawl vek sawn in fimkhur zet ih nung dingin ralring uh. Ni pawl an ṭhat lo ruangah caan hi lei uh. Cuih ruangah mi aa si hlah uh. Bawipa duhzawng ziang a si ti thei sawn uh. Cun sabitti ri hlah uh. Cumi ahcun suup awk lonak a um a si. Thlarau in khat sawn uh. Saam hla, Pathian hla le thlarau lam hla pawl in be aw uh. Bawipa ih hnenah nan thinlung sungin hla sak uhla awnmawi tum uh. Thil ziangkim ah Pathian le Pa ih hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in lungawi thu sim ringring uh. Pathian ṭihzah in pakhat le pakhat tuhlut aw uh. Nupi pawl, Bawipa ih hnen ih nan tuhlut awk vekin nan pasal hnenah tuhlut aw uh. Ziangahtile pasal cu nupi ih lu a si. Khrih cu kawhhran ih lu a si bangin, cun anih cu taksa rundamtu a si. Cuih ruangah kawhhran cu Khrih hnen ih a pek awk bangin nupi pawl khal thil ziangkim ah an pasal hnenah pe aw hai seh. Pasal pawl, Khrih khal in kawhhran a duhdawt ih a hrangah amah rori a pek awk bangin nan nupi pawl kha duhdawt uh. Cuticun anih in Pathian thu thawn tidai ih kholhfainak in cucu a thenfai ih a tifai theinak dingah le bal kai lo, sawngkawl lo, cuvek thil dang hrimhrim um lo, thianghlim le soihnawm kai lo, a sunglawimi kawhhran ah amah le mah a pek awk theinak dingah a si. Cutivek thotho in mipa pawl cu an mai taksa vek rori in an nupi pawl duhdawt ding an si. A nupi a duhdawttu cun amah le mah a duhdawt aw a si. Ziangahtile zohman mai taksa huatu an um lo. An cawm ṭha ih an duat sawn a si. Khrih in kawhhran a cawm ṭhat ih a duat bangin. Ziangahtile kannih cu a ruangpi, a taksa, a ruh le a taksa ṭhen pawl kan si. Hi thu ruangah mipa in a nu le pa a tanta ding ih a nupi a kop ding. Cuticun annih pahnih cu taksa pumkhat ah an cang ding a si. Himi hi thuthup maksak a si. Asinain Khrih le kawhhran ih thu ka simmi a si. Sikhalsehla nan lak ih zokhal in amah le amah a duhdawt awk vekin a nupi kha duhdawt seh. Cun nupi khal in a pasal kha upat seh. Bung 6-nak. Nauhak pawl, Bawipa ah nan nu le nan pa ih thu ngai uh. Ziangahtile hihi a dikmi a si. Na nu le pa upat aw. Cucu thukamnak thawn thupek hmaisa bik a si. Cuticun na hrangah a ṭha ding ih leitlun ah na dam rei ding. Cun nannih pale pawl tla, nan fale pawl kha thinhengter hlah uh. Bawipa ih kilkhawinak le nunzirhnak ah kaihruai sawn uh. Siahhlawh pawl tla, Khrih thu nan thlun bangin ṭih le khur cingin thinlung hmunkhat nei in taksa daan ih nan pule pawl hnenah thulungmi si uh. Minung lungawitertu pawl bangin mit rawngbawlnak in si loin Khrih ih siahhlawh vekin thinlung in Pathian ih duhzawng tuah sawn uh. Minung rawngbawl vek men si loin Bawipa ih rawngbawl vek sawn in thinlung ṭha thawn hna ṭuan uh. Sal siseh, miluat siseh, mi zokhal in thil ṭha a tuahtu pohpoh cu Bawipa ih hnen ihta a cumi thotho a ngah sal ding a si, ti thei uh. Cun nannih hotu pawl tla, cutivek thotho in nan hotu cu van ah a um ih amah ahcun thleidannak a um lo ti thei in hrosuang loin an parah tuah ve uh. A netabik ah ka u le ka nau tla, Bawipa ah le a cahnak huham ahcun cak uh. Khawsia lal ih bumnak pawl nan do theinak dingah Pathian ralthuam famkim cu hruk uh. Ziangahtile kan buanmi hi tisa le thisen an si lo. Lalnak pawl, thuneihnak pawl, hi leitlun thim uktu pawl, hmun sang ih thlarau sual pawl tla an si sawn. Cuih ruangah ni ṭha lo ni ah nan do theinak dingah le nan do ngah hnu khal ih nan dinhnget theinak dingah Pathian ralthuam famkim cu la uh. Cuih ruangah thutak cu nan tai ah veng in dingfelnak awmphaw cu hruk uhla ding uh. Daihnak Thuthang ṭha timlam awknak cu nan ke ah bun uh. Hi hmuahhmuah tlunah rinnak phaw cu la uhla, cumi thawn misual ral ih fei alh hmuahhmuah cu nan mit thei ding a si. Cun rundamnak lukhuh le thlarau ralnam Pathian thu cu la uh. Thlacamnak le dilnak hmuahhmuah thawn thlarau ah thlacam ringring uhla, mithianghlim zate hrangah ṭhahnem ngaihnak le dilsaknak hmuahhmuah thawn hi thu rori hi ngaihven uh. Thuthang ṭha thuthup cu ralṭha zet ih phuang dingin ka kaa ka aan ih thusimnak pek ka si theinak dingah ka hrang khalah in dilsak ve uh. cumi hrangih palai ṭianṭawnmi ka si. Cuticun ka sim dingmi cu ralṭha zet ih ka sim theinak dingah, asinain nannih khal in ka umtlan dan nan theih theinak dingah Bawipa ih ka duhdawtmi unau le rawngbawltu rinum Tykhicus in thil ziangkim a lo theihter hai ding. Himi hrang rori ah anih cu nan hnenah ka rak thlah a si. Cuticun kan thuhla nan theih theinak dingah le anih in nan thinlung a lo hnangamter theinak dingah Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsi daihnak le rinnak thawn duhdawtnak cu unau pawl hnenah um hram seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a duhdaw taktaktu zate parah zaangfahnak um hram seh. Amen.